Croeso cynnes nôl I chi at gylch y Defaid. A Suffolk sydd yn y cylch ar hyn o bryd o adran Brydiau Pur yr Iseldir. Nawr te, Arfon Williams o Gwmter Mynach yn parhau da fi. 4 yn y cylch ar hyn o bryd. Ie, ynddo, 4 cylch. Ond maen nhw'n wyn da iawn dydyn. Wyn o gydymffurfiau da, swn I ddweud. Arbennig iawn. A'r 4 pawr wedi cael ei trimio'n gelfydd iawn. Ie, ynddo. Mae'n dipyn o grefft ydi. Ydych chi, mae ffidio'n un peth, ond mae'n eisiau paratoi nhw ar gyfer y cylch yma. Mae'n dipyn o gamp, dydy gwir. Ydy. Wel, ni'n gweld na mae'r beirniad wedi tynnu un mlaen i'r rhestr fer, sef Malcolm Stewart, a mae fe'n dod yr holl ffordd o Roxburghshire yn yr Alban. Ie wir, esgo. Maen nhw wedi trafeilio nhw ar hwn ydyn. Fi sy'n siarad ar gwrbon heddig yma, ddoi fel mae'n digwydd, a maen nhw'n neud tua 2,000 erw, yn tyfu tua 2,000 erw o gnydau. Argol, ie wir. Ie. Ie wir, ar sgêl fawr o llyn dydyn. Ond nhw arfer ffermio tipyn o ddefed, wedi lleihau'r ddefed a wedi mynd mewn i neu cnydau yn lle. A yn sôn am y raddfa sydd gyda nhw, mae fe'n anhygoel. Dyw'r raddfa yna ddim gyda ni'n Nghymru, ydy fe? Na. Mae'n anodd dirnad ydy gwir, dydy. A mae'n siŵr bod nhw'n felly, mae'n o'r dir da. Mae'n siŵr, dydy, os ydyn gallu. Tir y ffrwythlon, peiriannau mawr. Ie, mae'n debyg ynddo. A fe'n gweud bod technoleg yn gwella mor gloi nawr, oedd yn gallu goredi staff achos bod y technoleg yn gwella. Ie, do. Mae o'n, hynny di, mae'n lot o'n ni ddim yn hoffi technoleg, mae technoleg yn symud ymlaen, a mae'n bwysig bod ni'n gwerthfawrogi hynny, dydy. Yn gwella performwyr. Ac yn ddefnyddio fo'n dydy. A wedyn, os nawn ni symud yn yr ail safle ar hyn o bryd, mae'n rhaid fi ddweud hynny, achos mae pethau gallu newid yn gyflym iawn. Par trwma'r dosbarth yn 109.5 kilo oedd o Neil Dillon a Rhian Gwarallt Gwynfesh i'r gar. Wysiau da, de. Dyna mae'r Suffolk yn oed, ynddo. Mae'n fryd sy'n gallu rhoi pwysau. Mae'n lot yn croesi'r Suffolk, efo dyfa Gymraeg yn y gogledd gw. Ac maen nhw'n cael wyn yn dod yn eitha cynnar yn pwysau bach taclus ydy gwir. Mae'n gweithio dda. Mae'n gweithio dda ar ddafa Gymraeg. Ni'n gweld Iestyn fyna mab yn joio ar ddangos. Mae'n bod ar ddangos eich bod e ddim o beth, a mae'n mwynhau mas draw fyna yn y cylch. Mae'n bwysig dydi. Mae'n braf gweld nhw wrth gwrs. A wedyn par oedd o Daniel German, Rhyw Brongelli. Llanidloes yn drydydd ar hyn o bryd. Nhw'n ennill y dosbarth blaenorol. Do. Brysur dydi. Ydy, 21 par yn y ffair. A mae'r ffrindiau'n helpu. A maen nhw wedi paratoi mor daclus ac mor gywrain fod y teg nhw. Newid wedi bod fyna nawr yn y drydydd syfle ar hyn o bryd. Mae Michael Pew o'r Henffordd. Dim gwerth o flaen ar hyn yn egys. Na, chi chi gweld? Maen nhw wedi trimio'n drwm. Ydy. A Gerallt y Beiriad. Mae'n trwyddo nhw'n go gyflym yn dweud. Dwi'n chwarae o gwmpas o gwbl. Na, mae Gerallt yn gwybod mae'n chwilio amdano fo. Mae o'n prynu miloedd o wyn fforcw yn weld o'n aml yn Rhythyn. Ac mae o'n delio o lot o wyn a mae'n gwybod beth yw wyn. Mae'n prynu wyn da bob amser hefyd. Mae fe yn allforio rhwng 2 a 4,000 o wyn bob wythnos. Yndi. Lot o wyn yn rhywun? Mae'n lot fawr o wyn, yndi. Na, mae'n prynu'r helaeth iawn, dydy gwir. Mae'n gweud bod yr egorau yn mynd i'r fel y gwledydd fel Belg yr Iseldiroedd a wedyn y ddafad fyny yn bwyd yn Bangor ofyn i rhywle fel Portugal. Ie wir. Dyna'r marchnadoedd sy'n dod. Mae o'n ddelio nhw, ie. A mae newyddion wedi bod yn ddiweddar bod marchnadoedd newydd yn agor i ni fel yma yng Nghymru, bod yr Amerig yn amlwg yn dyfawr yn newydd na, rhyw Japan wedi cyhoeddi heddiw. Ie wir, wel mae hynny'n beth newyddion fwy iawn, dydy. Jyst gobeithio fedrwn nhw weithredu arno a gyrru dipyn o wyn drosodd. Diolch yn fawr Arfon, na fi'n draw nawr i weld siwr ma Malcolm Stewart o Roxburghshire yn teimlo wedi ennill y dosbarth yma. Mae'n cael ei gyflwyno gyda chwpa newydd nawr sydd wedi cael ei gyflwyno gan Eifion a Liz o Landeilo. Nhw wedi bod yn arddangos yma ers blynyddoedd. Da iawn, dwlu ar y cwpa newydd Liz. Good, well done, thank you. Mae'n rhodd arbennig i'r enillwyr. Mae yn dwi? Diolch am roi'r cwpa, diolch o galon i chi. And here we are, the winner! Thank you. New cup as well. New cup by my It's good friend. shining. It's shining. You and Eifion used to compete a lot together. We did, yes. Yeah. Who was the best though? Was it Malcolm or you? Well, Malcolm could lead me astray quite easily. I don't think nobody needs to lead you astray, Eifion. But Malcolm, why do you think the Welsh Fair is so important to come to? Just it's the biggest show of fat lambs in the country. The depth of the classes, the breeds, the number of people that are here. So I've judged it twice, and I wanted to come once before I retire completely.
So this is one I wanted to win. And you've done it. Yes. What a way. And being presented by a good friend, Yes. it makes it better, doesn't it? Yep. So you're a happy man. Just about. How many miles was it to come down here? 296. It was worth the journey. It was. And you've got a good helper out here as well. This is young Adam. Yeah, you've been trimming, I heard. Yeah, I have been. And I won the Scottish trimming competition as well in the Young Farmers. So. And you've got a good teacher. Llongyfarchiadau mawr iawn. Thank you. Safe journey back. Will do.